مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اور وہ دانائے سبل ختم الرسل، مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا فرود وادیِ سینا۔ نگاہش کو مستی میں وہی اول، وهي آخر، وهي ياسين، وهي طه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so ihsan azim, so faver lor nou bann ehle iman, ki'nn finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi apre salatul Isha. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ki tou seki nou pe gagn lokazion aprann pandan majlis Rabiul Akhir, Rabiul Sani, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik e amal, e li donn nou par barakat Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anh, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte tou nou bann dwa. Kouma nou ti pe aprann apropo Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, ki bann kiksoz seki lor li haram pou bann misie, bann kiksoz seki lor li haram pou bann misie, bann misie bizin met zis bann kiksoz, larzan, enn bag arzan, sa si li pa bizin plis ki 4 gram. Me azordi, inn vinn dan enn sitiasion, sitan nou pe rant dan bann polemik, seki pa konsern nou, vedir gramatin, tanto ou'nn al dormi, gramatin ou'nn leve, ou'nn vinn allama, ou vinn mufti. Nou gete, nou dir nou ashike Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan Fazil Barelvi rahmatullah alayh. Pou Khwaja Gharib Nawaz rahmatullah alayh oubien pou Ala Hazrat. Nou al gete Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan Fazil Barelvi rahmatullah alayh ki dir nou. Li dir nou, si enn dimoun, li pa enn alim, li dir li enn alim, li haram. Si enn dimoun, li pa merit enn tit e li rod met sa tit la dan li, vedir li haram. Alor nou, si azordi nou enn imam, savedir si pe fer enn lafis, nou vedir nou tit bizin trwa lalinn, swa kat lalinn. Lerla ki nou satisfe. E si nou met enn sinp, oubien bay entel, bay entel, la nou pa pou dakor, parski bizin ena bann tit molvi, oulama, maulana, imam, hazrat, tou bizin mete ladan. Nou al gete Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anh. Lemond finn rekonet li kom Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala. Li, li so enn profeser. Seki Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anh finn aprann avek li. Panse li kalite alim li ti ete dan so lepok. Li, li dir ki mwa mo pa enn alim. Pourtan Imam Azam, lemond rekonet li kom Imam Azam. E li so profeser, so profeser pe dir ki mwa mo pa enn alim, mo pa vo pou sa tit la. Me azordi nou, si nou pa gagn tit dan nou non, la nou mekontan. Azordi, si nou pa kontan, si par exanp, nou anvi met maulana, allama, nou met imam, vedir la nou pa pou dakor. Kifer? Parski sa zalouzi la dan nou, nou anvi os nou grad devan bann dimoun. E letan nou get dan noumem, ni nou ena enn bagaz, ni nou ena ledikasion din al-Islam, ni nou ena tel kiksoz, me azordi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis mubaraka, li dir ki pou ariv enn lepok, pou ariv enn zamana, pou ariv enn lepok koumsa, kot dimoun pou aprann ledikasion din al-Islam zis pou dunya. Pou aprann ledikasion din al-Islam zis pou gagn dunya avek sa. Me azordi nou pe viv dan sa sitiasion la. Azordi, sa lepok la inn vini ant nou. Si ou pe fer tel khatam dan ou lakaz, tan ki ou pa gagn lanvlop, vedir khatam la pa pou aksepte la. Oubien si inn donn si, samem ou'nn done. Oubien si enn dimoun pe al lir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, alafin, li fer so pri. Donn mwa tan ero, tan sa, tan sa, tan lot. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou'nn vann Kalamullah, se haram. Letan ou pe lir Quran akoz kas, se haram. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki zour de Yawmul Qiyama, pou ena enn bann kalite dimoun ki pou rant dan Jahannam, me par kont dan dunya, dan sa mond la, zot ti pe lir Quran bien. Li dir, me zour de Yawmul Qiyama pou pran pou fout dan lanfer. Kifer? Parski zot ti pe lir sa akoz valer, zot ti pe lir sa akoz larzan, zot ti pe lir sa akoz kiksoz dunya. Be letan nou aprann Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, Letan li finn demann so mama permision, ki, "O mo mama, mo anvi al fer ledikasion dinn al-Islam, pa pou gagn dounia, non." Li dir, "O mo mama, mo anvi al aprann ledikasion dinn al-Islam pou propaz sa dinn la, seki mo Rasoul finn donn nou. Mo anvi al propaz sa dinn la, seki mo Rasoul e bann sahaba ki finn donn mwa." Letan nou lir 15em sipara. Letan nou lir 15em sipara, de dernie paz, avan 15em sipara fini, de dernie paz, Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont Sayyiduna Mousa alayhis salam so waqia. Enn dimoun finn demann Mousa alayhis salam, "O Mousa alayhis salam, be kisannla ena pli boukou ledikasion, kisannla ena pli boukou ilm?" Mousa alayhis salam finn panse li nabi, e vremem dan lepok bann nabi, se bann nabi ki ti ena pli boukou ilm. Li dir, "O dimoun, o banda, be mwa." Vedir Mousa alayhis salam ena pli boukou ilm, ena pli boukou ledikasion. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Mousa alayhis salam, repons la li bon, me ena enn lot repons ki meyer ki sa." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Mousa alayhis salam, mo ena enn banda, ledikasion ki li ena, twa to ledikasion dan losean, li vo enn gout delo." Mousa alayhis salam, so ledikasion, li est egal a enn gout delo. E sa banda, sa ledikasion ki mo finn donn li la, li boukou plis ki twa. Me nou, ki nou ti pou dir? Ki mo ena kas dan mo pos, entel, ou entel Hazrat, seki ena boukou ledikasion, vinn donn mwa leson dan mo lakaz. Imam Bukhari, seki finn fer konpil hadis Bukhari. Khalifa dan so lepok, vedir kalif dan so lepok, li finn anvway nouvel. Li dir, "O Imam Bukhari, be vinn donn leson dan mo lakaz pou mo bann zanfan." Imam Bukhari reponn li, dir li koumsa, "To anvi vinn sers ledikasion, avoy to zanfan kot mwa pou vinn aprann. Mwa, mo pa la pou al dan sak laport pou al montre ledikasion, non." Ilm si, ledikasion si, ena enn valer, ena enn adab pou sa. Li dir, si to anvi anvway to bann zanfan, mem khalifa, mem kalif, li dir, si to anvi anvway to bann zanfan, fer to bann zanfan vinn kot mwa pou aprann ledikasion, mwa, mo pa pou vinn devan to laport. Me azordi, inn vinn enn sitiasion, mo ena kas, tel imam, vinn kot mwa, ou vinn montre mo zanfan. Me Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, letan nou aprann so lavi, nou pou trouve letan li demann so mama permision, li dir, "O mo mama, les mo al aprann ledikasion dinn al-Islam pou propaz sa dinn, seki mo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek boukou mehnat, avek boukou sakrifis, finn donn nou sa dinn la, les mo al propaz sa dinn al-Islam la." Alor, letan nou aprann ki Imam Bukhari, li osi parey, li dir, "Non, twa to vinn aprann kot mwa. Mwa, mo pa pou vinn devan to laport." E letan nou aprann Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu, li osi so profeser. Me azordi, nou pe viv dan enn sitiasion, vedir nou ena kas dan nou pos, nou ena tou kiksoz fasilite, vedir nou pey enn imam oubien nou pey enn dimoun seki ena ledikasion, li ki bizin vinn dan nou lakaz pou montre nou sa ledikasion la, vedir sa adab ki ti ena la, sa respe ki ti ena la, finn anleve. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan pe explik bann sahaba, e dir, "O mo bann sahaba," enn fwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn rant dan Masjid Nabawi. Dan Masjid Nabawi, ena enn group sahaba pe fer zikr, ena enn group sahaba pe lir naat, pe fer eloz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena enn group sahaba pe fer nawafil, ena enn group sahaba pe diskit bann masala, pe diskit bann kiksoz shariat. Sak enn sahabi, zot anvi ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti a bon vinn parmi nou. Bann seki pe fer salat la, zot anvi, ti a bon Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn parmi nou. Enn bann seki pe fer zikr, ti a bon Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn parmi nou. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan finn rantre, li'nn al kot sa group seki pe aprann ledikasion dinn al-Islam. Ki nou konpran, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz pou aprann sa dinn la. Sa din, seki avek boukou difikilte ki'nn gagne, avek boukou difikilte ki'nn ariv ziska kot nou, azordi nou bizin dir, Alhamdulillah, nou finn gagn sa din la lor plato. Me azordi, nou pa pe konn sa kader sa din la, nou pa pe kone. Vann, azordi nou pe vann Kalamullah. Azordi nou pe vann parol Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, to donn mwa tan, mo pou lir tan minit kot twa. To pou donn mwa tan, si to pa donn mwa otan, mo pa pou vinn fer khatam kot twa. E si enn dimoun, limem, si sef la mem li traver, vedir par deryer tou so bann mourid, seki pou ena, tou pou al traver mem. E sa labitid ki nou finn done, sa labitid depi noumem ki nou finn done. Enn fwa, enn personn finn demann Allama Jalaluddin Rumi rahmatullah alayh. Finn demann li enn kiksoz, par exanp, finn demann li apropo enn fri. Li dir, be kouma ou get valer sa fri la ou? E parfwa li monte, parfwa li desann. Kouma ou get sa valer la ou? Li dir, li sinp. Si bann dimoun pe koumans galoupe deryer sa pri la, sa marsan la pou os so pri. Li dir, si bann dimoun pa pe galoup deryer sa fri la, be, marsan la ki pou fer? Li pou bes so pri. Li dir, parey koumsa mem. Si bann dimoun, li tro donn valer enn kiksoz, alor sa kiksoz la pou monte par limem. Par exanp, Lexi, si tou dimoun galoup deryer Lexi, vedir enn Lexi li pou kapav vinn 10 roupi, kouma li ete aster la. Enn Lexi pou vinn 20 roupi. Me si bann dimoun la mem pa donn sa Lexi la sa linportans la, vedir li pou parey, li pou enn pri normal. Li dir koumsa mem parey, ki Kalamullah, aprann Kalamullah, aprann ledikasion din al-Islam, koumsa demin letan ena enn maler dan ou lakaz, demin letan ena enn khatam, ena enn Quran Khani dan ou lakaz, ou pa bizin al tap laport X, Y, Z pou vinn lir dan ou lakaz. Ou kone oumem ou kapav fer travay la. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, samem li finn dir, ou bann pros, letan finn gagn mayat kot ou, ou bann pros donn ghusl, ou bann pros fer namaz e janaza. Be azordi se problem ki noumem nou pa pe rod aprann sa ledikasion din al-Islam la. Noumem nou pa pe rod fer zefor pou aprann sa ledikasion din la. Noumem nou pa pe rod fer sa mehnat la pou aprann ledikasion din al-Islam. Aprann ledikasion din al-Islam, li pa enn kiksoz seki fasil. Aprann avan, lerla ou pou al kone. Li pa enn kiksoz ki fasil. Parfwa bos leve dan latet. Parfwa latet bloke. Parfwa ariv bann sitiasion ke kot kouma ou dir, non, mo kit sa, aster mo pa pou kapav. Parey kouma Junaid Baghdadi rahmatullah alayh. Enn gran Allah subhanahu wa ta'ala, so gran wali. Enn fwa, li'nn al aprann ledikasion din al-Islam. Li'nn al dan enn lekol, enn madrasa, enn Darul Uloum, koumsa. Li finn aprann. So profeser, par exanp, donn li kat lalinn, li aprann zis de ladan. Sa pa rant dan so latet. E a laz de 40 an, aster li finn koumans aprann ledikasion din. A laz 40 an. Aster li koumans gagn sa shawk la pou aprann ledikasion din, e li vinn enn gran, li vinn enn Allah subhanahu wa ta'ala, so gran wali. Junaid Baghdadi rahmatullah alayh. Li'nn al dan madrasa pou aprann, li aprann, profeser donn li kat lalinn, par exanp, li aprann zis de ladan. Sa pa rant dan so latet. Korek? Li'nn aprann koumsa, sa pa pe vinn dan so latet. Li'nn deside pou kit madrasa pou al lakaz, pou retourn lakaz. Letan li pe retourn so lakaz, gro lapli finn koumans tonbe. Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa, li donn nou bann sign, bann indikasion. Gro lapli finn koumans tonbe. Li dir li'nn rant anba enn ovan tol, li'nn kasiet. Li dir ki lapli tonbe, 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 tonbe. Anba finn fer enn basin delo. Li'nn trouv enn fourmi manze dan so labous, li'nn mont enn miray, pe mont enn miray, inn ariv enn kar, li'nn tonbe. Li repran manze la, sa fourmi la repran sa manze la, li mont lor trwa kar, li retonbe. Sa fourmi la repran manze la, ziska li resi al dan so destinasion. Junaid Baghdadi rahmatullah alayh koumans reflesi. Li dir sa fourmi la, tigit, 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 li resi ariv dan so destinasion. E aster la pa ti ena nanye la. Lapli finn tonbe, finn fer enn basin delo. Li dir, be si mo retourn dan lekol kot mo ti pe aprann, mo aprann tigit, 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 alafin, dan enn zour, sa pou vinn boukou. Li retourne, li real ver so madrasa. Li rekoumans aprann. Profeser donn li kat lalinn, li aprann zis trwa. Profeser donn li sink lalinn, li aprann zis trwa. Ariv enn sertenn moman, inn vinn enn Allah subhanahu wa ta'ala so gran wali, par tigit, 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 tigit ki li aprann. Be nou, nou anvi ki enn mirak deroule, ki aswar nou al dormi, gramatin nou leve, nou allama. Nou anvi enn fason koumsa, ki enn kikenn pran enn delo disik, deleye, donn nou, nou fini vinn alim. Me koumsa, zame li pa posib. Ninport ki gran, gran, gran alim, zame pa'nn finn pas dan sa, sipa deley delo disik, bwar, gramatin vinn alim, non. Ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, ki Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu, ki Khwaja Gharib Nawaz rahmatullah alayh, ki bann ninport ki bann mufassirin, bann muhaddisin, bann soufiya, bann fuqaha, tou, zot tou finn pas par sa semin ki aprann ledikasion din al-Islam. E parfwa nou trouve ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn aprann ilm shariat, vedir ki kiksoz gagn drwa, ki kiksoz pa gagn drwa, ki zafer halal, ki zafer haram, finn aprann sa ledikasion la apre, avan. Apre, li finn aprann enn lot ledikasion ki nou aprann ilm tasawwuf. Sa enn lot degre, enn lot staz sa. Me azordi nou gagn enn sitiasion, enn group bann dimoun, kot pou dir ou ki mwa mo swiv tasawwuf, me letan ou get sa kiksoz seki pe swiv la, li kont sa shariat la. Be sa ou fini kone ki sa kiksoz la ena enn demagozi ladan. Ilm tasawwuf, zame li pa pou kont ilm shariat, non. Li bizin res dan reg ilm shariat. Si ou pe swiv ledikasion tasawwuf, li andeor ilm shariat, vedir pa ilm tasawwuf sa, enn lot din ki'nn manipile sa. Touletan ilm tasawwuf, li bizin dan reg ilm shariat. Vedir ou bizin pas par ilm shariat avan pou ou ariv dan ilm tasawwuf. E si ou'nn ariv dan ilm tasawwuf, ou pe pratik ilm tasawwuf, vedir ou bizin gete eski sa seki ou pe swiv la, li dapre sa shariat la oubien non. Si li andeor sa, vedir pa ilm tasawwuf sa. Se enn lot din ki'nn manipile sa. Alor, letan nou aprann Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu so lavi, nou pou trouve ki li finn pas par sa semin ledikasion din al-Islam. Letan nou ti pe rakonte, letan ou lir 15em sipara, de dernie paz avan li fini, Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont Sayyiduna Musa alayhis salam so waqiya. Enn dimoun finn demann Musa alayhis salam, "O Musa alayhis salam, be kisannla ena pli boukou ilm?" Musa alayhis salam, dan so lepok, li ti nabi, li dir, "Mwa." E repons la, li bon, me selman ena enn lot repons ki meyer ki sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Musa alayhis salam, mo ena enn banda, enn personn, ki ledikasion seki mo'nn finn donn li, ilm seki mo'nn finn donn li, twa, to ledikasion, li est egal a enn gout delo dan losean. E li, so ledikasion, li boukou." Musa alayhis salam, li koumans panse. Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, be sa kantite ledikasion la ou'nn finn donn li." Li pa dir ki, "O Allah subhanahu wa ta'ala, fer li vinn zwenn mwa, kouma azordi, mo donn twa kas, vinn donn mwa leson," non. Li dir, "O Allah, o Allah subhanahu wa ta'ala, mo anvi zwenn sa personn la, mo anvi al sers ledikasion din Islam avek sa personn la." La, Musa alayhis salam pe donn nou enn indikasion, remarke. Si enn wali Allah, par exanp, enn wali Allah, nou pran li lor Moris. Ena enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali ti pe medite dan lafore Salazie, parti La Nicolière. Si nou osi nou dir ki nou pou al medite dan sa lafore la, ena khair ladan, ena bienfe ladan. Me selman li pa sunnat, letan li pa sunnat, li pa vinn shariat osi. Ekout bien. Si ou'nn finn fer enn aksion ki enn wali finn fer, ou'nn finn fer enn aksion ki enn wali finn fer, li pa vinn sunnat. Letan li pa vinn sunnat, li pa vinn shariat osi. Me si enn aksion enn nabi finn fer, pran Adam alayhis salam pou vinn ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Se parmi sa anviron 124 000 nabi la, enn nabi finn fer enn aksion, ou osi ou finn fer sa. Li sunnat, e letan li sunnat, li vinn shariat osi. Vedir obligatwar dan shariat la, ena sa. Alor, Mousa alayhis salam pa dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, fer li vinn zwenn mwa", non. Li dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, fer mwa zwenn sa personn la." Vedir, letan ou kone enn dimoun ena ledikasion din al-Islam, fer sa zefor, devlop sa zefor la dan ou pou al sers ledikasion kot li. Fer devlop sa dan ou, fer sa mehnat la, fer sa zefor la pou al sers ledikasion kot sa dimoun la. E samem Imam Bukhari, li ti reponn sa khalifa la. Li dir, "Pa mwa ki pou vinn devan to laport pou vinn ansegn twa din. Twa, anvway to bann zanfan pou aprann ledikasion kot mwa." Me parey koumsa mem, Mousa alayhis salam, li dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, fer mwa zwenn sa personn la pou mwa aprann ledikasion din al-Islam avek li." Allah subhanahu wa ta'ala, li donn li bann indikasion. Li dir, oh Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Oh Mousa alayhis salam, be prepar to manze," finn donn li bann indikasion dan 15em sipara, avan li fini de dernie paz, nou pou gagn sa waqia la. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li bann indikasion, to al tel plas, to bizin tel sa dimoun la. Alor, Mousa alayhis salam, li pran so kamarad apel li Mousa bin Noun, radiyallahu ta'ala anhu, enn so khadim, li pran li avek li, li dir, "Nou al an vwayaz." Li prepar enn vwayaz pou al sers ledikasion avek sa personn la. Letan li finn pran pwason, li grat pwason, li tir trip pwason, li netway pwason, li frir pwason, li gard li avek li, li dir, "Letan nou pou gagn fin, nou pou manze." Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn finn donn li ladres exak ki kote, me selman finn donn li bann indikasion, li dir, "Kot sa pwason la, li pou reviv, laba mem to pou zwenn sa personn la." Letan nou lir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou pou trouv enn term ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi pou Mousa alayhis salam. Li dir ki Mousa alayhis salam finn fer enn long vwayaz. Inn ariv enn moman kot linn trouv enn ros, inn finn repoze laba, sitan inn fatige. Ki nou konpran ki vremem Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, letan pe donn nou enn konsey, li donn nou bon konsey, e sa konsey la, li 200% hak ladan. Li dir letan ki ou al sers ledikasion din al-Islam, li pa enn larout fasil. Li enn larout ki ena boukou difikilte e li enn larout ki ou fatige avek sa. Li enn larout ki ou fatige avek sa. Ou aprann din al-Islam, ou fatige avek sa. Li dir ki Mousa alayhis salam osi finn aret kot enn ros, inn apiye, inn repoze. Letan zot lafatig finn diminie inpe, zot rekontign zot semin, zot finn ale. Inn ariv enn moman kot Mousa alayhis salam finn fer enn long vwayaz, finn koumans gagn fin aster. Li dir, "O Mousa bin Noun," so khadim, so kamarad, li dir, "Be nou ti amenn pwason, be tir pwason nou pou manze aster." Sa, so kamarad dir, "O Mousa alayhis salam, Sheytan finn fer mwa bliye enn kiksoz pou dir twa, ki kot nou ti repoze la, laba mem sa pwason la finn naze, finn ale." E Quran finn dir sahaba, finn naze, finn ale. Mousa alayhis salam dir ki sa plas la mem ki nou bizin ale, re-retourne aster. Letan re-retourne, li finn trouv enn banda de Allah subhanahu wa ta'ala laba. Enn banda pou Allah subhanahu wa ta'ala laba. Aster letan ti ale, pa ti trouv sa banda la. Ler li retourne, li finn trouv sa banda la. Se banda la, se Khizar alayhis salam sa. Met pou lamer. Se Khizar alayhis salam. Akoz sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ou, letan ou al lamer, fer salam Khizar alayhis salam, parski limem li met sa lamer la. Li dir Khizar alayhis salam, li enn kalite. Ena plizier bann oulama finn dir li nabi, e plizier bann oulama finn dir li wali. E lamazorite finn dir li nabi. Inn dir ki sa personn la, li enn personn ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li rahmat. Kot li asize, verdir pouse laba. Li dir ki Khizar alayhis salam ti laba. Me aster ena enn kiksoz ladan. Letan nou koz apropo Isa alayhis salam, nou dir letan Isa alayhis salam dir ki koum bi iznillah, bann dimoun seki ti pe mor, li releve. Ena dimoun, Wahabi dir, ki sa pa rantre dan latet sa. Li dir koum bi iznillah, mourda leve, dimoun seki mor leve, sa pa rant dan nou latet. Be sa Mousa alayhi salam, sa waqia ki Allah subhanahu wa ta'ala pe rakonte dan 15em sipara, kot sa pwason ki ti mor la, inn tir so trip, inn netway li e finn frir li. Li dir sa pwason la finn naze, finn ale. Koum bi iznillah si pa'nn dir laba. Be ki kiksoz ena laba? Bizin ena enn mirak, bizin ena enn karamat laba. Tou bann oulama karam dir ki sa pwason la, inn gagn nisbat, vedir inn gagn koneksion avek enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali. Vedir Khizar alayhi salam ti pe fer wazou avek sa delo la. Sa delo ki inn gagn koneksion avek enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, li dir sa pwason la finn reviv. Malgre finn frir li, malgre inn tir so trip, sa pwason la finn renaze, finn ale. Vedir, kiksoz ki gagn koneksion avek Allah subhanahu wa ta'ala so wali, vedir sa kiksoz la se vinn moubarak. Vedir, aster panse ki sa pwason la finn gagn zis enn koneksion ki Khizar alayhi salam ti pe fer wazou avek sa delo la, zis sa delo la finn tous avek sa pwason la, pwason finn reviv, finn ale. Aster panse, si ou'nn finn may, ou'nn finn fer mousafa avek enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, ki kalite fez ki transmet? Aster panse, si ou res dan enn sohbat enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, ki kalite fez ou gagne? Aster panse ou aprann ledikasion din al-Islam avek enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, ki kalite kiksoz ou gagne? Vedir res dan sohbat enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, se sunnat Mousa alayhi salam. E letan li sunnat Mousa alayhi salam, li vinn shariate Mousa alayhi salam osi, li vinn shariate Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal. E inshallah, demin nou kontigne. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.